My people, nothing we no go see for this social media street. As e be like this, Peter, wey dem dey call P Square, don come out for live video, come dey hala say na wow, this Nigerian people wey dem dey call themselves that im fans, dem dey beg too much o. Whether na im be government wey dem go dey beg, abi na im dem dey expect make e do road, build school, build hospital. So before I leave una, make una enjoy the gist or hear am from im own mouth. If you never subscribe to my channel, make you do so right now, as I get correct plenty gist for this my mouth so wey I wan yarn you. Enjoy the video, then we go come back come talk about am. I invest more money on tech. Telling me, and I hear, oh, who, P Square, who una help, who una bring up? I bet who Michael Jackson bring up? Who did Michael Jackson bring up? It's not everybody artist must sign artist. Even me sef, I don't want to even sign again. And Michael Jackson brought his sister. If I bring my own sister, you go say na family business. Yes, now. If I focus on my sister, they will say, no, na only my family I want help. So if you ask me next time, who you help? My brother, I help my family, my wife, my kids, my siblings. Na them I want help. A lot of people need help. But please learn to hold your government accountable. Enough of looking for people to blame. You guys are quick to blame celebrities, and I see that all the time. Well done, KC, I see you. Yes, you all are just quick to look for who to blame. Meanwhile, the government, you are waiting for a celebrity to go and build hospitals, schools, this, this. Meanwhile, your government is taking his own children abroad to go and treat them, taking his own children to the best school outside the world, taking his own children to go and be lavishing money outside the world. You are here focusing on celebrities to come and build school, build infrastructure, build road. Celebrity wey dey hustle. Celebrity wey dey hustle. You think celebrities, they don't go through a lot? Okay, as e be like this, we don hear you. Even though e be like say wetin you dey talk wan make small sense, but I still feel say e no dey bad at all if you give back to the people that gave to you. Because when these people dey support you, dey come for your show, dey stream your music, dey subscribe to your channel, wey you dey come and come beg, say subscribe, stream, dem dey give, their money dey comot for their hand. So people dey give you. But before we continue, make we read the Olamide wey dey help people. Na government, Don Jazzy, na government. Those ones don't even criticize government as much as you wey no help anybody sef. Well, in this music thing, na fans dey give you money, no be government. So if you can support any artist of your choice, you do so, leave it. So say he doesn't know how to deliver this message. So say your money no be my money o, but e be like say government go start to dey stream your music. So say at least he is not dating small girl. This one say, so na government dey stream your song, abi? This one say all the Igbos in the music industry are selfish, and before you start ranting, I am Igbo and I am saying facts. This one say, stop telling us to subscribe to your YouTube channel or stream your music. Tell the government rubbish. This one say, when you beg fans to stream your song, you are not entitled. But when they ask you to help, they are acting entitled. All you and your government are just the same breed. This one say, you no help them, you still go open online lottery business. So make una spoil people life finish. Who care about who you help? Davido wey dey help, na mumu him be ba? So me, I just feel say to help no go cost you anything. As e be say you can give back to the people that have given to you. Many people don give even when they no get. You see how people, fans, dey come out, dey support celebrities, support, yeah, see Big Brother fans, see musician fans, music musician fans, dem dey support their faves. So e no bad if dem come out in return, come do something, just do something for your community. So even company wey people dey follow dey buy market, dem dey do give back, dem dey get community wey dem dey give back. So see, you don't need to have 100 billion for you to be able to be a giver. Davido dey give, na wetin make people like am. People still dey talk about am till tomorrow. The guy is a giver. It's not because say na him get money pass on top this industry, but because he get the heart of giving, na make am him dey give. So if P Square no dey give, na because say dem no be giver. So I no know why e go dey pain you if people come ask you for help. If you no get or you no feel like to give, you go just lock up. You no go come dey say dem dey feel entitled. Wey be say you too dey feel entitled when you ask them to subscribe to your channel. The one wey pain me pass na say you come even open lottery. They still dey collect the small, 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 small money wey this youth don gather. You go say na make dem come win lottery, dem go play. How many people dey win lottery? Maybe 1 million people go play, na one person go win. So you come still dey even collect from their hand. So e no dey too much if they ask you to help. So my word people, na my own side of the matter be that. I still feel say it will not cost them anything to help. If na to help by signing people, if na to help by giving the poor, if na to help by doing any form of charity, e still good make you dey give out, no matter how little. So no come dey blame anybody say they call you out to give or no give. I confirm my people. As I dey now, I don give una all the gist. Subscribe to my channel so that I go dey drop more gist as e dey hot. Bye, and don't forget to subscribe. So God.